nih yang naruh yang dia sudah ini dia benar kita tunggu baru hambai nok tini tam khalane bai phale bani kulen hambai sini media person no haino hai no sung salbum room logi man to amake no belai ke pipeline hambai sung tini oro thain ke bo 26 asal mari constituency bising khobja west ampasara bisini 4 number ward kami ke bo bandari parang ke bujuna sino bandari parang humano oro sini takuk kroksa sini late hitanga sini darajas botonai kisu dina gatsiga tini hingkai pini tini simi pini tamna tero dini je panda angnai on bagai chung tini borong nungtu khungo chung borong kitsa suba so khanya ni phalijak bo hingkai sak sori ami yang ithiu sugar bemar manjak horat ke thikya bini pesa aba bini samung khemang kai bo muihan phalo eba mangso phalo chung themro mangso phalo hinmaya chung mono mangso phaldani bo mangso takroboi hajira khaina chi mano bo mali boya aba haike bo bini nok lukungo bo bini songsar sal to mane kintu bo saksori hamyango bo bemar manjak thikya bini nok lukungo bo saichung no ajinai ko onrok ani bisang dukana bini charai mangnei borok 10-12 bosor sigo krinyo te logi tongo bini logi song borok kuno income sus kri abon bagai chung bungno kharmoni aba hamjaman bisinte chung tini bubagrani netitewo chung tini oro asam bari tipramo tanagi chung borno suba so khanani chung khaileja oro te chung phaimanka chini logi tong nor lukhana chini forward tipramo tani khoi political district chini brongrang darajas tei angni ji khoi political district ni working president tei logi tongo chini 26 asram bari block committee ni vice president chini brongrang mama subolsi tei logi tongo asram bari YTF block committee president chini brongrang sapir tei logi tongo block committee no member chini brongrang monoranjon tei logi tongo chini senior leaders of chini brongrang dilip tei chini brongrang soron chung palmili no jona khoksa khungni gai chung hamjamani kharma bisinte tini borno chung kobang dinamo chung phano kobang dimaya te phano kihisa chung demante borno suba so khina hei tini oro khailajak hambai